Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир иацнаҵоит адырраҭара «Аспорт адунеи». Уаха ишәыдаагалоит амчыбжь иалагӡаны ҳтәылеи уи анҭыҵи имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа. Зхы еиқәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахәагаразы аицлабра иалахәын Аԥснытәи аспортсменцәа. Уаҟа афиналтә еицлабрақәа руак аҟны ауарҳалахь ицәырҵит Асланбег Гәарамиеи Асҭамыр Гәынбеи. Урҭ реицлабра иалҵшәахаз, иара убас Аԥсныҟа ихынҳәыз ақәԥаҩцәа аҳәааҟны ишырԥылоз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Зхы еиқәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зегьтәи ачемпионат ари адунеи зегьтәи Европеи рчемпионатқәа рахь анеиразы аспортсменцәа алшара рызҭо еиндаҭлароуп. Ақалақьқәа жәпакы рҟны ақәԥаҩцәа уи иазыԥшуп, рҽазыҟаҵарақәагьы азыркуеит. Иахьазы аԥсуа қәԥаҩцәа маҷҩымкәа Урыстәылатәи аспорт ҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп, уаҟа рԥышәа еиздырҳауеит иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа рҿы. Аԥсныҟа ихынҳәуаз ақәԥаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшын урҭ рҭаацәа, рҩызцәа, аспорттә еилазаара. Анацәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуеит рхәыҷқәа аковиор аҿы инықәԥо, ирыхьуа уздырӡом, угәы ҭынчӡам. Аха сақәымгәыӷӡакәан абри аҩыза аиааира анига, аиаша азыҳәан, саҟара шәк сыцлеит. Заа ирхианы ирымаз анҵамҭақәа, афотосахьақәа, анкьа ԥышҭарчқәа рнапы иакын. Абар зегьы ззыԥшыз аспортсменцәа амашьына иааҭыҵит. Ааԥхьара змаз акәашаҩцәа рҟазара аадырԥшит. Сынтәа аԥхьахәра Смоленск имҩаԥысуан, Асланбег Гәарамиа аиндаҭларақәа зегьы дыриааит, афиналбжатәи еицлабра еиҳарак аимак-аиҿак ахылҿиааит, аха аӡбаҩцәа аиааира иара ирҭеит. 79 кьыла зкапануа рыбжьара афинал даара аинтерес аҵан, избанзар ауарҳал аҟны иԥылеит Аԥсны ахаҭарнакцәа, Аҟәатәи ақәԥаҩ Асланбег Гәарамиеи Гәдоуҭатәи ақәԥаратә школ ааӡамҭа Асҭамыр Гәынбеи. Ирыдысныҳәалоит сҩызцәа зегьы қәҿиарала ақәгылара рылшеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит амобилтә еимадара Аҟәафон, Беслан Агрба, Ахра Маршьан. Ас еиԥш иҟоу ауаа анҳадгыло еиҳау акы ыҟам, ҳара ҳамчқәа зегьы ааҳарԥшуеит. Арԥарацәа Москватәи аҳабла аԥхьахә иаиааины Урыстәыла зегьтәи аицлабрахь ацаразы алшара роуит. Москвантәи Шәача иааны аизгарақәа мҩаԥыргон. Гәдоуҭатәи азыҟаҵаҩ Даҭо Лазба иааӡамҭа Асҭамыр Гәынба афинал аҿы даҵахеит, аха уи азы игәы каижьуам. Иааиуа Европа ачемпионат аҟны хымԥада ихы аирԥшып ҳәа агәыӷра имоуп. Сҩыза исақәԥон азыҳәан афинал усҟак сгәы хыҭ-хыҭӡомызт, издыруан актәи амесҭа ҳа иаҳтәын саҵахс, иааиуазгьы арахь иаауан актәи аҭыԥ Аԥсныҟа. Ҭемыр Џьапуа иааӡамҭа Гьаргь Адлеиба хеиндаҭларак дыриааины 61 кьыла зкапануа рыбжьара афинал аҟынӡа днеит. Уаҟа акыр иӷәӷәаз Даӷьысҭантәи ақәԥаҩ диқәшәеит. Гьаргь акыр шықәса егьырҭ Аԥснытәи ақәԥаҩцәа дрыцны Урыстәыла аҳҭнықалақь Руслан Калаев иҿы иҽазыҟаиҵоит. Иааирԥшыз алҵшәала Европа ачемпионат ахь имҩа ылихит. Финал аҿы Дагестан сықәԥон, Абаскаджи Магомедов ихьӡуп, бзианы дықәԥоит. Адунеи ачемпионат аҿ даан, Европа аҿ даан. Хәыҷык ҽазыҟаҵара сзымхаӡеит. Иаҳа техникала дыӷәӷәан иаҳа. Ҳаԥхьаҟала асборқәа уажәы аԥхьаҟа ҳамоуп, ԥшь-сборк ҳамоуп, турниргьы ҟалароуп. Фҩык арԥарацәа рҟынтә изқәымҿиазгьы ҟалеит. Иаагозар, Инар Кьетиа ҵыԥх Урыстәылеи Европеи адунеи рчемпионатқәа дыриааизар, уажәы ус еиԥш аихьӡара изаамырԥшит. Ус шакәугьы агәра ҳгоит абаҩхатәра змоу ақәԥаҩ қәыԥш игәы камыжькәа аҽазыҟаҵарақәа ирыциҵап ҳәа. Уажәы аспортсменцәа ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иааит, анаҩс ирзыԥшуп аиааира ҿыцқәа. Иазгәаҭатәуп зхы еиқәиҭу ақәԥаразы адунеи ачемпионат Словакиа ишымҩаԥысуа. Уахь дцоит Асланбег Гәарамиа. Европа ачемпионат, Италиа, Рим. Уи рхы аладырхәран иҟоуп Гьаргь Адлеибеи Асҭамыр Гәынбеи. Урыстәыла аԥхьахәагаразы аицлабраҟны ҳарԥарацәа рықәгылара ахҳәаа ҟаиҵеит аиааира згаз Асланбек Гәарамиа иазыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа. Ну, ахәшьара бзиа аҳҭоит, избан акәзар, ари аҩыза аицлабрараҿы актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ргара даара ицәгьоуп. Асланбек Гәарамиа даараӡа ибзианы ихы ааирԥшит. Георги Адлеибагьы. Гәдоуҭа аспортшкол ааӡамҭацәа аҷкәынцәа даара ибзианы иқәгылеит, урҭгьы хҩык аан. Аԥсуа, нас, аԥсуаа фҩык аан аҷкәынцәа. Асланбек иқәԥара, иара афинал ахь ацәырҵра даара ицәгьан, Дагестантәи аспортсмен диқәшәеит. Уа аимак-аиҿак ҟалеит, избан акәзар, дара асудиацәагьы иаҳа дара ирыдгылоит. Ахԥатәи аҭыԥ азыҳәан дахьықәԥоз Инар Китиа хәыҷык, убригьы ҳаргьы ҳгәы иалан, асудиацәа нас Дагестантәи аҷкәын иаҳа ирҭеит, иара Инар дшаиааизгьы. Уажәы аамҭала аҩны иааны иҟоуп, рыԥсы ршьоит, нас Урыстәылатәи еизго акомандаҿы иаҽалархәны аҽазыҟаҵара иалагоит. Зхы еиқәиҭу ақәԥара ҳтәылаҿы аҿиара бзиа амоуп, аха ауадаҩрақәа шәызцәырҵуазар ҟалап. Хәыҷык иаҳзыцәгьоуп. Нас хәыҷык ианырзҳалак, на Москва иҳашьҭуеит, ма на Питер иҳашьҭуеит, нас абас, избан акәзар, ара хазы училище Олимпийского резерва зыхьӡу ҳәа абас, ма на клуб ЦСКА ҳәа абас иҳашьҭуеит аҷкәынцәеи, уа нас рҽазыҟарҵоит. Ара уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Есышықәсатәи аицлабра мҩаԥыргеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратәи еилакеи адзиудо афедерациеи. Ачемпионат еизнагеит Аԥснытәи еиқәареиԥш аҳәаанырцәтәи аспортсменцәагьы. Асида Саӷариаԥҳа иаҳлырдыруеит ауарҳал аҟны еиҳа аҟазара аазырԥшыз. Аԥсны адзиудо азы иаарту ачемпионат еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә иреиӷьу 200-ҩык аспортсменцәа. Есышықәса рԥышәа издырҳарц ачемпионат иаҭаауеит Шәачатәи аспортсменцәагьы. Иара убас арахь иааит Адыгантәи, Ростовтәи аобласти, Краснодартәи атәыла аҿацәеи рҟынтә ақәԥаҩцәа. Ачемпионат аарту Аԥсны адзиудои асамбои рзы афедерациа ахада Михаил Чалмази, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥари бзиала шәаабеит ҳәа раҳәуа ақәԥаҩцәа ирзеиӷьаршьеит ауарҳал аҿы аџьбарареи аилҟьа-лӷәыцәареи раарԥшра. Ҳаҭыр зқәу асасҳәа ааԥхьара иман асамбо азы изныкымкәа Европеи адунеи рчемпион Борис Багателиа. Ачемпионат мҩаԥысуан ҩымш, ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы рҟазара аадырԥшыр рылшон. Алахәылаҩцәа еиндаҭлон 23 акаԥантә категориақәа рҿы. Аиҿкааҩцәа ишазгәарҭо ала, ари ачемпионат иналукааша усмҩаԥгатәуп. Араҟоуп иахьа ҳаӡбо аспортсменцәа рлыҵшәақәа инарықәыршәаны аԥхьаҟа ҳтәыла анҭыҵҟа идәықәаҳҵо. Есышықәса Шәачантәи акоманда аауеит, убри ҳаҳәоит, нас абра рхы аладырхәырц рҭахуп азыҳәан, иаарту ачемпионат ҳәа иахьӡҵаны иҳамоуп. Аԥсны ибзиа ирбоит иара адзиудо, асамбо, зхы иақәиҭу аиқәԥара, убри даара иҿкааны иҳамоуп абра Аԥсны ара, избанзар, изшазыҟаҵо ирацәоуп, ахәыҷқәа даара ирацәаны рхы аладырхәуеит. Ҳтәылаҿы адзиудо аларҵәара бзиа амоуп, жәшколк аус руеит, ақалақь аҿы уи зҽадзыԥхьало рхыԥхьаӡара еиҳа изҳауеит. Ҳара иҳамоуп иахьа ҳазхыҽхәаша адзиудо азы иреиҳау аҩаӡарақәа зыҽрыԥсазтәхьоу. Адзиудои асамбои рзы Урыстәыла аспорт азҟаза Инал Гаделиа иахьа Афон Ҿыцтәи акоманда азыҟаиҵоит, хаҭала иара ари ачемпионатгьы иҽалаирхәеит. Аҟәа ахаҭарнак даҵырханы Инал афинал ахь дцәырҵуеит. Шықәсыбжак ҵуеит Афон адзиудо иазыҟаиҵоижьҭеи, убри аамҭа иалагӡаны ахәыҷқәа лассы-лассы аицлабрақәа рҿы рҽаларкаауеит. Нас в Афоне двое тренируют. Ахәыҷы бзиақәа ҳамоуп, маҷ-маҷ ҳҳәаақәа ҳарҭбаауеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны хар змам алҵшәақәагьы аадырԥшхьеит. Алиас Багаҭелиеи сареи ҳаидгыланы аӡәык еиԥш аус еицаауеит. Ачемпионат иалагӡаны ақәԥаҩцәа рбаҩхатәра аарԥшразы алшара рымоуп. Наҟ-наҟгьы еиҳаны асасцәа ҳарзыԥшуп, сгәы иаанагоит алахәылаҩцәа ҩынтәны ишеиҳахо. С разных регионов. Ҭемыр Бараҭелиа ԥшьышықәса ҵуеит адзиудо иҽазыҟаиҵоижьҭеи, аха ачемпионат раԥхьаӡа акәны иҽалаирхәеит, ауарҳал аҿы диқәшәеит аҭыԥантәи аспортсмен. Сара ԥшьба шықәса аспорт аҿы сыҟоуп, Андреи Погосов стренер ауп. Сара сықәԥон 46 кьыла рыбжьара. Раԥхьаӡа акәла ачемпионат сҽаласырхәит. Иалақәо аспортсменцәагьы ӷәӷәоуп. Шәача ахьӡала иқәгылоз Альберт Петросиан Гагратәи Шәачатәи ақәԥаҩцәа дыриааины афинал ахь дцәырҵуеит. Уаҟа иара диқәшәоит аҭыԥантәи аспортсмен. Ҩынтәуп иара ари ачемпионат иҽалаирхәуеижьҭеи, 91 кьыла рыбжьара деиндаҭлоит. в основном отборолся. 10 шықәса ҵуеит ари аспорт хкы салоуижьҭеи, аха аԥсуа қәԥаҩцәа рыцеиндаҭлара мариам, иџьбароу қәԥаҩцәоуп. Анаҩсгьы арахь аара ҳазыхиоуп. Аиҿкаара аҩаӡара бзиоуп. Тоже в этом зале. Ҩымшьтәи ачемпионат алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥқәа жәба ргеит Аҟәатәи аспортсменцәа. Галтәи ақәԥаҩцәа ахьтәы медалқәа быжьба иаԥсахеит. Асасцәа рахьтә ҩ-хьтәы медалк адыгаа иргеит, Ростови Краснодари актәи аҭыԥқәа акака ааныркылеит. Абсолиуттә чемпион ҳәа далыркааит Аҟәантә Инал Гаделиа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Асамбо азы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә иалахәын фҩык ҳаспортсменцәа. Уаҟа Карен Вартеваниан ахԥатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит. Уи ала асамбо азы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабрахь имҩалеихит. Аԥсны амаланыҟәаҩтә спорт афедерациа аилатәара мҩаԥнагеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны далхын афедерациа ахада ҿыц. Иара убас ирылацәажәеит ари аспорт хкы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ҳтәыла раларҵәара. Амаланыҟәатә спорт еснагь аҿиара аман ҳтәылаҿы, аха апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа ашьҭыхразы иаҭаху рацәоуп. Иахьа ари аспорт хкы згәы азыбылуа роуп аларҵәара аус адызуло. Амаланыҟәатә спорт афедерациа аилатәараҟны ишьҭыхын уи аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа, насгьы далырхуан ахантәаҩ ҿыц. Убас афедерациа хадас далхын Вахтанг Ԥиԥиа. Ахада ихаҭыԥуаҩцәас иҟаҵан Кирилл Белкини Ҭемыр Харчлааи. Вахтанг Ԥиԥиа иажәақәа рыла, хшыҩзышьҭра рыҭахоит еиуеиԥшым амаланыҟәатә хырхарҭақәа: атуризм, ашьхатә, насгьы амҩашшатә. Иара убас иазгәаҭоуп ахәыҷтәы қәыԥш спорт база аиҿкаара. Абра афедерациа иалоу ҳәа расҳәоит. Сааԥхьаны сахьалырхыз, уи акы, ҩба, афедерациа аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы абзиабаратә спорт аҵас аҟаҵара, аибашьра ашьҭахь маҷк ихьысҳан иҟоуп. Хымԥада ашьҭыхра ҳалагоит, ипрофессионалтәу аспорт аганахьала хәыҷык ихьанҭоуп, аха хымԥада убри азынгьы аус адаҳулоит. Аҿар ахәыҷқәа 10-12 шықәса инардыркны, ара азыҟаҵаҩцәа еидаҳкылоит, ҩыџьа, хҩык иаҭаххар, Аҟәа мацара акәымкәа, араионқәа рҿгьы ҳгәы иҭоуп. Амаланыҟәатә спорт афедерациа ари уаажәларратә еиҿкаароуп. Убри аҟынтә рхатә џьабаала, насгьы аспонсорцәа адыԥхьаланы аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Уи адагьы уажәнатә Урыстәылатәи афедерациа ахаҭарнакцәа рҟны аимадара рыбжьарҵахьеит. Уаанӡагьы иҟазар акәын, уаанӡагьы иаҳа ибзианы еиҿаҳкаар акәын, аха иахьа инаркны агәаанагара сымоуп, иаҳа убри аспорт, велоспорт ҳзышьҭоу амаланыҟәа аспорт, иҵегьы еиӷьхап, иҵегьы аҭагылазаашьа абзиақәа, ибзианы иаԥаҳҵап ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Аспорт аҩызароуп, аспорт рекламоуп иаҳҳәазар, аӡыргароуп аспорт, иаҳҳәозар, ҳаԥсынра, ҳаԥсадгьыл аҭагылазаашьа иамоу ала, ари аспорт ҳазҿу, иаха ҳазеиз аспорт, абри даара атуризм аганахалагьы, аекономика аганахалагьы, нас ҳаԥсынра ахьӡ аҭыгара азыҳәангьы даара ацхыраара анаҭап ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. Аилатәара иалахәыз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Рустам Сулейман-оглы иаартны иҳәеит, ахәыҷқәа амаланыҟәа ақәтәаразы агәаҳәара шаадырԥшуа, аха уи ахархәаразы аҭагылазаашьа маншәала рымам. Асовет Еидгыла аамҭазы еизго акоманда азыҟазҵоз Виктор Абрагимов иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа инаргыланы амҩашшатә ныҟәара хшыҩзышьҭра шаҭалатәу. Асовет аамҭазы Карло Шенгелиа еиԥш иҟаз аспортсменцәа ҟазацәа ҳаман. Акыр иӷәӷәан аҽазыҟаҵаратә база, аӡбаҩцәа, азыҟаҵаҩцәа, аспортсменцәа зегьы рыҩаӡара ҳаракын. Уи уажә ҿыц ашьақәырӷәӷәареи арҿыцреи нап адыркуеит. Амаланыҟәатә спорт амчи алшеи рыдагьы ауаҩы иҟазшьа ӡрыжәуеит. Ари аԥсҭазаараҿы акыр ицхыраагӡоу спорт хкуп. Насгьы ахәыҷқәа зегьы бзиа ирбоит. Ещё много мастеров было, и его брат был. Атриатлон афедерациа ахада Борис Барцыц амаланыҟәатә спорт атәыла аекономикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәрагьы ишацхыраагӡоу азгәеиҭеит. Иаҳхысыз ашықәс азы ҳтәылаҿы хы-хкык рыла имҩаԥгаз жәларбжьаратәи аицлабраҟны иалахәын ирацәаҩны аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа. Ари ҳара ҳзы ишьаҿа бзиоуп. Ҳазҭоу аамҭазы аспорти, изҩыдоу аԥсҭазаареи зхы азызкуа ауаа рацәоуп. Аспорт туризм аларҵәара амоуп адунеи аҿы. Уи ҳара ҳхы иаҳархәар ҳалшоит, иҳәеит Борис Барцыц. Иазгәаҭатәуп Пицунда аҽазыҟаҵаразы ишаауа Тур де Франс зҽалазырхәуа Урыстәылатәи амаланыҟәцаҩцәа. Атриатлон афедерациа амчқәа рыла сынтәагьы ҭагаланазы иазгәаҭаны иҟоуп аицлабра ду. Уа иҟалоит амаланыҟәатә дисциплинагьы. Аилатәараҿы иргәаладыршәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡа Тҟәарчал ақалақь аҿы иҟаз амаланыҟәатә база. абаза бзиа. Уажәы ус еиԥш аҽазыҟаҵаратә ҭыԥ ҳамам, аха ареспубликатә стадион аҿы аиҿкааразы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Насгьы еиҳа амаланыҟәатә спорт азы иманшәалоуп Бабышьрантәи аҳаирбаӷәаза аҟынӡа инаго амҩа. Амаланыҟәатә спорт афедерациа имҩаԥнагоит имаҷымкәа аицлабрақәа. Иалкаатәуп лаҵарамзазы имҩаԥысран иҟоу «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу аиндаҭлара. Аспортсменцәа Аҟәантәи Гәылрыԥшьынӡа амҩа ианысуеит. Уи ахәыҷқәа аԥсадгьыл агәыбылра рыланаҵоит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, ҳаиасуеит анапылампыл атемахь. Анапылампыл азы Шәачатәи ипрофессионалтәым алига мҩаԥысуан аԥҵара 2017 инаркны ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра мзанӡа. Иааидкылан Аԥснытәи акоманда 16 хәмарра мҩаԥнагеит, урҭ рахьтә 14 ириааит. Абри аҩыза алҵшәақәа рыманы афинал ахь ицәырӡуеит. Уи мҩаԥысит мшаԥымза 14 Шәача ақалақь аспорттә комплекс «Юность» аҟны. Уаҟа ҳара ҳнапылампыласҩцәа ирҿагылон иӷәӷәоу ԥшь-командак: Шәачатәи «Ультрамарин», Лазаревсктәи «Олимп», Адлертәи «Сигнал». Аԥснытәи еизго акоманда актәи ахәмарраҿы ирԥылон «Олимп» 3:0 ҳәагьы ҳаспортсменцәа аԥыжәара ааныркылеит. Зегь зыӡбоз аҵыхәтәантәи ахәмарраҿы Шәачатәи «Ультрамарин» 3:1 ҳәа иаҵырханы Аԥснытәи акоманда анапылампыл азы Шәачатәи ипрофессионалтәым иреиҳау алига иалашәеит. Уи мҩаԥысран иҟоуп ҳазҭоу ашықәс аԥҵарамзазы. Абри атәы ааицҳауеит Аԥснытәи анапылампылтә команда акапитан Аслан Ҭырқьба. Иҳәатәуп, аспортсменцәа анҭыҵ ҟарҵара адгылара шарҭаз Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампыл азы афедерациа анапхгареи. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат абыжьбатәи атур хыркәшоуп. Иара убри ала актәи аикәшара анҵәамҭахь инеит. Ахҳәаа ҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Абыжьбатәи атур хацдыркит Очамчыратәи Ерцахәи Афони ршьапылампыласҩцәа. Акомандақәа ахәмарра иалагаанӡа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Афон ахәыҷтәы команда зиқәгылоз арԥыс Дмитри Жьиба. Ахәмарра аҩбатәи азыбжазы Ерцахәаа алҵшәа аадыртит, аха офсаид ахьыҟаз азы аӡбаҩцәа уи ампыл ахы рымԥхьаӡалеит. Аха уеизгьы хара имгакәа аԥшәмацәа ркоманда мпылк азааргоит. Ампыл аҭаршәраз аҭагылазаашьа зауз Афон ахәмарҩы Леуан Лагәуа алҵшәа иҟареитәоит. Алмас Аҩардан аҩбатәи ампыл Ерцахәаа рымба иҭаршәны икоманда ԥхьаҟа игоит. Аиԥылара хыркәшамҭаз рацәак шагмыз харантәи ампыл дасны, ахԥатәи ампыл амба иҭаиршәуеит Саир Жьиба. Аҩбатәи аиԥылара ртәхеит Гагреи Аҟәатәи Динамо ркомандақәа, уи мҩаԥысит Даур Ахвледиани ихьӡ зху Гагратәи астадион аҿы. Иҳаҩсыз атурқәа рыҟны акәзар, Динамо иааннакылон аҩбатәи аҭыԥ, Гаграгьы урҭ ирышьҭанеиуан. Ари ахәмарраҿы аԥшәмацәа Гагра аԥыжәара ааныркылоит 1:0 ҳәа, уи иабзоураны дара Динамо ааираԥысны аҩбатәи аҭыԥ ахь ихалоит атурниртә таблицаҿы. Анаҩстәи аикәшараҿы Гәдоуҭатәи Риҵа иаднакылеит Аҟәатәи Нарҭ. Ашьапылампылтә дәаҿы ахәмарра шыуадаҩызгьы асасцәа Нарҭаа аиааираз агәаҳәара рыман. 20-тәи аминуҭ азы Нарҭ ажәылаҩ Наур Цнариа иҩыза ихарантәи инеишьҭыз ампыл Шабаҭ Логәуа иаанкыланы амбахь идәықәиҵоит. Нарҭаа аԥшәмацәа ишәарҭаз ажәыларақәа аԥҵаразы аҭагылазаашьа рымҭакәа ахәмарра хҭыркәшеит. Актәи аикәшара алҵшәақәа рыла Аҟәатәи Нарҭ актәи аҭыԥ ԥшаанакылац иааннакылоит. Атурниртә таблицаҿы хә-кәаталак рыла аҩбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп Гаграа иреиҳау. Ари акомандаҿы ҳампылқәа ҭазыршәаз иреиуоуп Никита Филатов фымпылк, Шабаҭ Логәуа хәымпылк, ԥшьба-ԥшьба мпыл Наур Цнариеи Александр Коӷониеи ирымоуп. Ашьапылампылтә чемпионат актәи аикәшара иалагӡаны иҟан аспорт иақәнагам ахымҩаԥгашьа аазырԥшыз акомандақәа. Аԥхара еилагарақәа ҳарзааҭгылозар, ачемпионат иалагӡаны 54 202 бӷьыц ҟаԥшьки дырбан ашьапылампыласҩцәа. Аԥсны ашьапылампылтә лига аиҳабы Витали Федоренко ачемпионат актәи аикәшара аихшьала ҟаиҵеит. Ашьапылампыласҩцәа асистема ҿыц ахь риасра шырныԥшыз ҳзеиҭеиҳәеит. Первый круг прошёл достаточно в корректной борьбе. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟан акомандақәа зхаҭарнакцәа аспорт иақәнагам ахымҩаԥгашьа аазырԥшуаз аклуб. Аԥхьа игылоу акомандақәа реиԥш атаблицаҿы урҭ ирыҵахогьы аамҭа-аамҭала ахәмарра бзиа арԥшра рылдыршеит. Иааидкыланы ҩ-хәмаррак ракәын ачемпионат аҿы амш цәгьа иахҟьаны ииагаз. Галтәи Самырзаҟан Очамчыраҟа, Гәдоуҭатәи Риҵа Аҟәатәи астадион ахь. Аԥсахрақәа ҳәа ус уаҳа акгьы ыҟамызт. Актәи аикәшараҿы мчыбжьык ахьтә турк мҩаԥысуазҭгьы, аҩбатәи аҿы ҩ-турк ихәмарлоит. Убри азы аинтересгьы аиуит. Ашьапылампыласыҩцәеи акомандақәа рхадацәеи аиҿкааҩцәеи рзы маҷк ауадаҩрақәа аҵазаауеит. Напряжённый график и для футболистов, и для организаторов, и для арбитров. Аҩбатәи аикәшара хацыркхоит ҳазҭоу амза 17 ихыркәшахоит маи 18 рзы. Ачемпионат анхыркәшахалак ашьҭахь иалԥшаахоит Аԥсны амилаҭ команда зиқәгылоу иҳазҽалазкааз ашьапылампыл асыҩцәа. Дара ирзыԥшуп Лондон имҩаԥысраны иҟоу КОНИФА адунеизегьтәи ачемпионат. Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига ааԥынтәи ахәмаррақәа ирылагеит. Уи иалахәуп еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵанакуа, еизгоу Аԥснытәи акомандақәа. Иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит урҭ реицлабрақәа ирызку анҵамҭа. 2004 шықәсазы ииз рықәра иаҵанакуа ашьапылампыласыҩцәа рыбжьара Аҟәатәи Динамо Хопс Кап ааԥынтәи ахраҿаҟны араӡын иаԥсахеит. Афинал аҿы Анжи Махачкала аҟны иаҵахеит 4-3 ҳәа. Атурнир иреиӷьу ахьчаҩыбжа ҳәа далкаан Дауҭ Аршба. Акоманда азыҟаиҵоит Максим Никитски. Тҟәарчал аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилаки ареспубликатә ҭаҷкәымҟьаратә қәыԥш спортшколи раԥшьгарала раԥхьаӡа акәны ақалақь Фырхаҵа имҩаԥнагеит араионқәа зегьы рҟынтә аҭаҷкәымҟьаҩцәа хәыҷқәа еидызкылаз аицлабра. Аҭаҷкәымҟьаратә федерациа ахада Альберт Кардиоглы иажәақәа рыла, хшыҩзышьҭра аҭахоит ари ақалақь аҿы абокс ашьҭыхра. Убас ишьақәдырӷәӷәеит ақалақь Фырхаҵа ахьӡала есышықәсатәи атурнир амҩаԥгара. Абокс атема иацаҳҵоит. Гәдоуҭатәи аҭаҷкәымҟьаҩ Алиас Леиба Урыстәыла имҩаԥгаз Б акласс иаҵанакуа атурнир аҟны ахьы иҽаԥсеитәит. Иара убри ала Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟазаразы акандидатра иҽаԥсеитәит. Ашахмат федерациа еиԥмырҟьаӡакәа аусура иаҿуп. Еиуеиԥшым аицлабрақәа рыдагьы лассы-лассы аԥышәеизырҳаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Есымза Аҟәа еизоит ҳтәыла ашахмат асыҩцәа хәыҷқәа, рылшарақәа ԥыршәарц, ирымоу адыррақәа еиздырҳарц азы. Аицлабра иалахәуп 10 шықәса зхыҵуа аҿар. Ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу аҟынтә иааиуа аиндаҭларақәа шеихшахо ҩ-категориакны, 7 шықәса зхыҵуеи 10 шықәса зхыҵуеи рыбжьара. Раԥхьаӡа инаргыланы, ас еиԥш аицлабра аҿар ахәмаршьа аднарҵоит. Еиҳау аиндаҭларақәа рхы рыладырхәырц азы аԥышәа бзиа рымазарц ахәҭоуп. Уажәы имҩаԥаҳгаран ҳаҟоуп Аԥсны Open захьӡу жәларбжьаратәи аицлабра. Уаҟа ахәыҷқәа рыдагьы аиҳабыратә категориагьы ҟалоит. Арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи хәыҷы аахыс ашахматқәа реиԥш иҟоу астолтә хәмаррақәа рахь радыԥхьалара бзиоуп, дара рхаҭа иазгәарҭоит ашкол аҿы иддырҵо еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟны уи шрыхәо. Ахәыҷқәа зегьы ашахмат рдыруазар сҭахуп, аматематика бзианы ахшыҩ ахьынурҵо азыҳәан. Саҳәшьа срыцыхәмаруеит аҩны, есымша сыриаруеит. Ашкол аҿы ахәыҷқәа сзыцәыхәмаруа ыҟоуп азыҳәан, уа саҵахоит, сагьаиааиуеит. Даара бзиа избоит ашахмат асра. Уа исзыцәгьоуп англызтә ахәмарра, бзиа избоит ахәыҷтәы мап. Убыс ахьӡуп, усоума? Ааи. Нас иахьа ушԥақәгылеи, иаҳзеиҭаҳәа. Хәынтә саиааит, хәынтә саҵахеит. Аицлабра иалахәын 50-ҩык ашахматистцәа, рхыԥхьаӡара ахьырацәаз азы ҩ-залк рҿы ихәмаруан. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны аспортсменцәа ахьыхәмаруа ауадаҿы ҭынчразароуп. Азҵаарақәа анрызцәырҵуаз рнапы шьҭыхны аӡбаҩ даарыԥхьон. Аҭаацәа ргәы хыҭ-хыҭуа рхәыҷқәа ирзыԥшын. Ахәыҷы изы даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, сцоит аниҳәа са исгәаԥхеит. Избанзар ахәыҷы дархәыцуеит, иаҳа ҭынчны ихшыҩ аҿы иааиуазар, иара изы иаҳа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус аҩны ҳара аӡәгьы ҳахәмарӡом, аха шьҭа дара-дара аҩны еицыхәмарратәы. Зынӡа имаҷу ахәыҷқәагьы араҟа рхы аадырԥшыртә еиԥш алшара рыман, аицлабра мҩаԥысуанаҵы азҿлымҳара бзиагьы аадырԥшуан. Ари даҽазныкгьы иарҵабыргуеит шаҟа ихәарҭоу, ааӡараҟны ишыцхыраагӡоу ашахмат асра. Шәаамхыҵуеи? 6 шықәса. 6 шықәса ашкол ахь бныҟәома? Мамоу, сныҟәаӡом. Сан абрахь салгеит. Ара ашахмат сыхәмаруеит, исгәаԥхоит даара. Аҩны шәыхәмаруама, аҭаацәагьы? Аиеи, ҳахәмаруеит. Бызцыхәмаруада еиҳарак? Саҳәшьа. Ашколқәа жәпакы рҿы иаартны иҟоуп ашахматтә секциақәа. Убри аҟынтә есымза ақалақьцыԥхьаӡа атурнир маҷқәа мҩаԥыргоит. Аицлабрақәа рҿы еиҳа хәыцшьа зылшаз, изцыхәмаруаз, ршьаҿақәа еилкааны иаиааиз зегьы афедерациа ахьӡала арҽхәага бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьан. Мшаԥымза 22 рзы Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны 2018-тәи аҽырҩратә аамҭа хацдыркуеит. Аԥснытәи аҽааӡаҩцәа Беслан Аԥҳазааи Ахра Ашәбеи рҽыҩқәа еиндаҭлоит. 2000 метратәи аҽыццышәқәа реицлабра иалахәуп Беслан Аԥҳазаа иҽыҩ Proud Soul. Иазгәаҭатәуп ари аҽырҩраҟны аҽааӡаҩ Ахра Ашәба ибзоурала Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рыхьӡала аҽырҩра шаԥҵоу. Уаҟа идәықәҵахоит иара иҽы Нортмун. Аҽырҩра иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит Адгәыр Гәынба иавтортә дырраҭара «Аҽыбӷаҟаза»ҟны, лаҵарамза 6 рзы. Ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаибабоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҟны. Абзиараз!